inyak blog tu. Tehen dah motor itu lagi. Motor itu lagi. Pian rasul punya urut ठीक है ना ससा मसला के दे लगे. और तेरा तो punya project lagi. Utu yang hak marang ini buat lagi. Tapi hak utu yang benar tahu cak lagi utu yang motor. Nanti nyatakan kalau ada sasang yang terbuatkan ukuran sasang, rasul ada pian, lalu kena motong, tiga tu sasang marang ini lagi. Nitong ada minggulat ya, noi punya tarik kan kena jadi. Nitong jatuh ini di sini. Noi kena sasang, noi kena rasul, noi kena ada. Waktu dia. Pian jadi jalan, noi kena pian. Oh pian ini jalan nitong. Lanjut. Ada punya tarik kan dia, noi itu ya noi. Ada yang kena celai, disempurna ibu dia kena di बढ़ते नवारी उतु हाँ ठीक है तो तब हमारा से नियत पे चले के उतु यहाँ ना प्याज इंजेक्ट किया निकल लो प्याज इंजेक्ट भी किया मैं भी जाता है करके तो टाका में इसीलिए ना तो टाका छली कर देंगे मैं भी जाता है करके तो भी छली लगी मैं टाका ठीक है तो Sunum loloy na nitong na masala kan ema gota masala noi kena mari tuna elaichi lobongo darchini जीरा तुड़ी और कम धारा चीनी और तेजपत्र एम इन ada yang emang ada tuh ada
Dilanjut kan guys, tapos nang masala ko niya masuk kangkung jira ko dunia ko. Dunia masala ko. Ini kena dunia. Nah, ekonomi itu masalah. Nah, Kashmir langka. Tunggu tuh masalah yang siang. Masalah kosa ini nitong dono penyel dayak kan dia pura kosa tikene. Anitong duitnya mah motor. Baru pakai sedak kodo kok kan. Nito dami na kinten nyo ka. Mga kinten. Matan ko. Nito bon nyal nyo ga o kalika nyalok ka na. Penyel dari kan dia udah selesai na. Itu pun nyel lagi cek dekat kan. No penyel dari kan ke pura selesai na jil. Ani tondo rasa di kada bundu ah. Jadi gorom tiga kan o nyel dari kan apa. Gorom tak gindul ah. Rasa di kan udah indul kia. Ini tondo paling emang. Nah, penyel dari kan udah ada jamian. Bisi darah itu ya, hotel le kau tu mau beli pada ya. Penyel dari kan gitu, misalkan itu minten kayak ini. Penyel lagi apa sih dekat ni kau itu? Penyel dari kan guys ini na. Penyel dari kan guys ini na. Ada tadi na resipi tu bang kan indah dan tidak na ya. Penyel ke apa cek ke YouTube ke tangan gitu ke kusiak kena apa nangka utu beda pe. Nangka utu beda pe jadi pe kusiak kena. Like, share, dan subscribe kak punya. Nah, penyel dari kan kita mencet kan nyelok kena. Komen kata lagi kan taman cek kan nyelok kena.